tamni bagai press meet khana na khano press meeting kai tini chung je update tini bo jaga gurukha ba bo thangka tai borok bai chung busu hamjakma mankha aburung tuino saklaina bagai press meeting ake ang khulum bujotono hasteni takuk tei mari kujung tei ani mafa takuk buku nana dabra soman rokno jotong khulum ya khare tini kok sanai ang tanbo hingke gai singa sini congress party theka borokno hamjakma rinani bulainani walainaya tanbaika hamjakma rinani kubui chungno kuplai khayo aborokno chung share khainan bagai press meet tai kethar chungno langmario oboni bagai no chung tini kaisa press meet eke ambagai no chung wansukna nangnai chung bulainai walai kuno kichu lab kore eke ambagai chung tekisema wansuknai bhagwan ba kaitoni ashirwad bo chung sana nangnai bini dagi mungo chung rakhokna nangnai I'm holy because holy eke chung kaitor pavitro ang ketharba chung joton ketharna nangnai eke bulai walai tongkhangkai bui borok joton sanai je tamhnai can you believe eke bhaike puitu sanai walai mangsi tongo bulai mangsi tongo hangke bhaike chung o je kaham sam khaina bagai bosok ago khaina borok no sanai tabo eke aun bagai no tamhangkai tini chung mankha tini nok brum brum thangai borok ni hamjakma chung mankha tanbo hangkai chung borok bai thangma lekha ata kaham bunga tong yes kaham tongo hangkai norok ano support khai joy jukto khaidi hangkai yes chung tongo chung borok kubi rutu borok bo saka kubi borok nango kaham sam khainai dofani bagai hangkai borok no chung nang hangkai tini no chung gana ku khai mankha hangkai awan bagai chungni logi tongo nini samu tongo chung no support khayo chungni bagai no board diwai apply khainai borok thanio khugo chung mankha okay boro thangai nor tini door to door chung dur to dur khaika tini o jaga soma bazar ni hoite chung agogoi thangka tei ba bahai tamnai bon bazar okay tei amhai chombosti abar bibhinno jaga chung thaka Ashrambari bibhinno jaga chung thangai haboi kok salaika okra jaga loi malai lekha belai khuching kha tongthoka bon hamjang mankha an hamjang mankha abon yago chung BJP ni je party borok bo thangai gurulai walai tongo hangke ang saka ata kaham kurunga tongbai thank you ni saka hangke borok muni susu kai thang abono kaisa hamjak mani abokin chung re nangnai party khlaikena bokrok party laina nango abo kuno kok da tongba he de ka abon bagai no sakno hamjakma hai buino hamjakna nangnai abo is right ke sakno hamjagoi jodi buina hamjakma hangkai abo right ni ta wansuk di abon kai ta wansuk ngka abono wansuk sidi this is wrong mane hamia samkhai tongkha ke okubui samsau khai o haste o hayungo obon chungna ha nangnai Mahatma Gandhi desh ni bagai seba khlayo desh no surokha khaina bagai seba khlayo tei abon yagulo bo jonogono suk shanti dina bagai seba khlay abon haroi je chung kaisa party mane tamo what is party means chung borokno seba khainani surokha khainani desh surokha khainani jonosadharon je tamnai suk shanti dinani walai surai kore khe tonnani abono je hino party bulai walai bokrok tagnai sukuklai abo this is no party abono party hiya hamjakma sikore ke bo party abo ken je tongmani tamnai hamjakma si tongnai ptv o hamjakma kore mungsa kore hamjakma sing tugna nangnai hamjakma jaga se mutangjak mungtongo tai langma kaham tongo jaga se langma khachungni timuk ongkhoro ke hamjakma sing tubna nangnai ang je phru SDM bo malai kha sini dar ata debit tai press meet te amhai bibhinno sini party ni borok malai kha ang borok no sao dara kaham kumno tongna blank yes kaham kumno tongo eke borok saka no ang da debino sungka nini yang ni philog bahai bo angkai arita sari phone ain chho okay ang mon saka chung leader rok kaham kok ma sanai leader ni uporo joto ujangni public joto borok himbo okay leader jodi hamia jodi kok sakai ar leader no disturb khayo do phano nosto khani sabo leader rok no okay leader bo be careful na nangnai bo hamjakma tubuna nangnai tomungse ang tabu jaga o bono sabrak di bahne rang kuti kuti breka abo ekon dingla hamjakma bo no hi hamjakma chungkubang ma rang di pai tini dikha khana ses abono hamjakma hiya hamjakma kha rang baya bukha kupui besi kupui sia bo hamjakma angke am bagai no afro bono jeblu saka sinda david phanata sarin chu tan bo hingkai ni naro to kumwa borok
nok bokogoi tongkai ne ang nini go khanaka ni filo angkai ang saga bono angkai tasaji phonai ni bananso okay ang bono saga taibo chung do phanbogoi samgo khorka walaina bulaina ya hamkok saini dolo nahi mangkai nahadi ta bulaina system rangri riwo abo chai abo angkai sumchok ni sam pap ni sam abo ni takuk siblebo heda bono mo thangna ni bagai sinu je himbon ke to buthale to khabo tamo abo ungkha asam tamo abongkha sumchok ni sam angkai bonang saka nung ke bo khoroksa ni nok ba bokok jagai tongkhani ni filo angkai bo nok tangfuru nung bono rangri da help khaika kosto khai bo sam hum khai na bihik bosa tuye nok tangkhable heda ang bono kok saka ake tabuk nung bokhona puru hangka angkai buino rohoi bono rohoi thamti tungre jori bokok rai abo to party ni kamya party hingkai request khai borok no nong ni sam khaina bagai anonorok chongkha tabuk obishek to khaidi pura soichoi sam khaijungna ni bagai ano obishek to khaidi ake a obishek to nonorok ano hamjak marioi boat dioi apply khaidi abono sini request abono sini party bulaiye walaye to abono party hiya abon kai gunda botmais ongkhoro sino abo ba india ke am bagai no sini okra sakra ja tongnai party je leader himboi tongnai brok bang request khayo abharu jenong yetoi chung hamjakma renai hamjakma se bagdi dunia tabul pithibio hasakao hamjakma korikha hamjakma turuk turuk komi thangka abono walai bulai toglai o hamjakma se chung rena nangnai ake abono bagai te kaisa sawo state and nation but sing is a refers to any people soike tongnai khe boro do phano kusugo tisau tei sumchok rok gunang rok khe do phano lachima singsawo khiklayo right abo to kubui kok tamengke kubuyo tongnai hingke bodo phano lachimong khiklaya walai bulai toglai mo khiklaya hingke abo kubui kok hingke chung abo bogoino soike tongna nangnai do phano kusuk tisna thaka hingke ang kubui tongna nangnai abon bogoino sawo I am holy because holy ang kothar ba norbo kothar ngdi kaitor kothar bhagwan kothar ak kothar rupno chung tongna nangna borokno hamjaguma renai obviously ang request hingke ang bogoino tini kubung borok bai kok salai borok ano hamjaka tei support khaika okay yes right nong hai borok faithfully nong hai borok abai kubui borok true borok abai nangu pithibio hasakao Mahatma Gandhi song Mother Teresa song hai sam khai thangnai borokno seba khainai borok gosina khano hingke abonte ang tongthogo tei khusingo boni ashirwad ansako tei kuplum phaike ang 2026 ni o ADC boot election no baro applying ne ang kaisa puitu khai hingke jo okok saina muthaka jotono hambai ani khajani takuk tei bukuk songno jara nai tongnai ja khanai tongnai borokna ang khapangni hamjakmario khapangni sibairo ang jefurbo nongni gana tongnai ang tini borok khoksa kogriwi thangka ang nungbai malainai 10 dino kha malai abono hingka kai dhuka hinu abo hingka kai soita hinu bono hingka chaya bo hingka sumchok samung khlaino jena abai khaigla taming kani takuk ani bukuk joto obose borok gana goi ang tongnai abo kaisi nongthani kogriwo ang jefurbo nok bai gana tongnai nona hamjakmabo ang kulungoi tongnai tei ani hamjakmabo norokno bagnai nobo baksa nang naithokai tongnai motomlai tongnai hingka abono chini borokni kaisa samung tei abon bagoino chung wansugri politics means chung 10 বছর 20 বছর রাজত্ব খাইছানানে আবো তা ওয়ানসুদি ম্যাক্সিমাম 5 ইয়ার পরে হংকে চেঞ্জিং মা খাইনাই হাকে যে উন্নতি চিন্তানি ফাই বকিসা খাইলাংকা আমাকে যে উন্নতি ফাই হংকে আবন বাগাইনো जों तामनाय पॉलिटिक्स बाहान बुथुयो पेचाओ हाबय जों खाइनानिया तामका हामजाक मुं लिनानिसे हामजाक माव से पेचा हामना नांनाय दफानो ताखुनो बुखुनो हानि बरकनो जतनो अवश्य जों खाइना नांनाय आसामुंसे आ बारजा सामुंसे जों खाइना नांनाय रुकुरक अवश्य नायसिंगो रुकुरक अवश्य नाहारो कुबुयो आ बनसि बरक कुइतो खरे आम बगैनो बुरिसि बुरानि खुगो काइसा कक नंगो जायति कताल हालुक मतंबो जायति कसा हंके मोनामबो अब कुबुय कक बुरिसि बुरानि कक अब कक बखिरि कक बुसुलुय अब ताम हंके खुम कताल बाहाय मतंबो कसा हंके बो हयै बो बाहाय कागै थांगो हंके अबहायनो जों सेम जे सरकार दङ सरकार नारगै बो उंगिया तानबो हंके जों चेंजिं मा खायनाय कताल बरक फायके कताल हामजागो मानु हेदा राइट हंके आं बगैनो कताल नोंनि बोसंगो आं तिनि आंबो कताल नगवानि ताखौ बहु कानि रोखोमनि जायति कताल जों जेफोर कायलाय बलाय खेके बुसुकसि मौतमलाय बुसुक नायथगलाय हेदा हंके सेम आबन बगैनो अकासि नंते रिक्वेस्ट दङ ताम हंके कुबुयनो नाहादि आनया
আনাবো 50 বছর 20 বছর ও জায়গা মন্ত্রী এমডিসি চাইনাও তাওয়ান সুক্তি তান বই হিংকা 5 বছর 10 বছর পরে হিংকা आंबो फाल्तु खाइथांनाय आंथानि कुबुइ जिनिस करि हिंका आबो बगैनो कुबुइ जिनिस आबो जोंनांगौ ओके तेबो आंनो थे रिक्वेस्ट खायो तामके आनि बगै सुरि जारि जे समुतानि मानदि जे कोनो भगवान टपै सकाय आंबो सुरि दि हामिया जा अटैक निया तय प्लस तामके आं ओरो जिति थांबो उइनारङै थांबो नरन बुसंगा कुंसुगै बरगनो ककटो सानानि आबहाय निया तय भगवान थानि बागै बो सुरि दि नरगै काहाम के रेस्पॉन्स इ तंगमनानि काहाम के नरगै कतोइंगै ना हामजागै तंगमनानि कोइने नेखाय अबन बगै नरग जतन थानि रिक्वेस्ट खायो ते अकक सावनो मुथाका जतना हामबाय जाफारै खुरमुगियाफारै जतना हामबाय जानांगौ थैंक यू ऑल द बेस्ट